Oh, guys, ndiyagowa sana, like ndiyagowa. Ndihleli apha ndithengisa inyama, like bendisesitendini phandle. Then like ngoku ndisesitendini, and then kuthi gqi like my former classmate, and then like kudala like mane bedlula wethu, and then thengisa ne-drinks, so like sometimes he comes ahlale and stuff. But today into ayithethileyo like ivele yahlala with me in like ngendlela like I just ndaba emotional. Uthi, you know, wena khuthi indlela like ubukleva ngayo esikolweni, like indlela ukleva ngayo esikolweni, bekusuppose like ba ukho lapha, bekusuppose ba wena you are somewhere else, clocking in anytime you want, uphuma anytime you want. Akaxoki, guys. What he was saying, it was the truth. But ke ulife ngulife. I am here ngoku ndithengisa inyama, and I have to deal with people even worse than ndiyafuna or andifuni, because I need bana ndithenge isong, I need to pay rent, I need to dress myself, I need. So like xa nisibona, guys, don't think thina sizifuna izinto ezintle. We want them, just that indlela, I can say at this point ayikabikho, because I do believe mna apha ebomini akekho umuntu angafuni uba abe right, just that lixesha, zimeko, like nje kuningi. And I just want to say, like, to whoever who's going through the most, yes, guys, but there are some other people like they are going through the most than when you think about you are going through. So at least ngoku ndisakwazi uthenga isonka, ndisathini ngale mali amanqina, ndisathini ndibulela uThixo, because if it wasn't for God, bekusuppose ba. And ngoku there's no point whereby I'm letting life taking its course than now. Yabona ngoku, this is the moment that I'm trusting God, because even if both never bending I'm timid, there's nothing that I can do at this point. I need to bandihlale and watch other girls, like abantwana abancinci, like abantu bendifunda nabo bendidlula apha ekuseni, and then they were like, hayi kuthi, hayi freaking bendimane ndisithi holweni kayi-10, and I can't even hide, because ivele ndikoweseshana loo nto when I see like umntu, we are the same age, they are driving, not that ndinomona, ndinamona, they did good for themselves, we thank God, but ndisheka ndinalaa nto bana yo, I wonder mna ndizawuphenduleka nini, I wonder wam uThixo uyawuza ndiphendule nini. Yo, ndiyagowa, guys, because umzimba ubuhlungu kokuma apha phandle, like it's not a child's play, like kunzima uma apha phandle. Umqolo ndiyawuva ngoku, andimncinci. Thixo, ndithi noba sendihleli sana ndingandibona ndincuma, ndiqonda uba hey, ndawuze ndiyibalise, uba ndawube ndiphi nam, I don't know, okanye umzimba wam uyawuza ayibalise, because wow, you know, wow, ububomi bam. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, guys. Unemployment in Mzansi, it's a serious issue. Unemployment in Mzansi, it's something lehlubeda ayiyodileni. Nangisizila uxoxa story sakhe sokuthi uhlangane ne former classmates yakhe, yasho le former classmates ukuthi the way wena esikoleni bowuhlanganiphe ngakhona bekungameli ngabo la, bekumele ngawo semsebentini lowuthandzako, ngena isikhathi lofuna ngaso, uphuma isikhathi lofuna ngaso. Guys, impilo ibuhlungu ukuthi siyafunda setikoleni, sifunde osihlale siye emavasithi, ixesha lapho sitohlala because kunebantu laba decide nje kwento corruption, badlele imali, banga create amathuba emsebenzi, yet baningi bantu elabahleli abangasebenzi laba ama-South Africans, guys. Kubuhlungu ngendlela lesimanga. So-ke ubone ukuthi nale nto ukuthi ixosha ama-foreigners la South Africa akusinto kahle kahle abantu abavele bayende nje because bathanza ukuthi baqoshe mhlampe abantu la South Africa, ukuthi bayabona ukuthi umsebenzi awusekho, umsebenzi wonke sothatha yini ama-foreigners, umsebenzi wonke lo bekumele ngawona abantu base-South Africa so setshenzwa ma-foreigners. Akusikuthi ama-South Africans ayavela apha, they are lazy, they don't wanna work, but kokuthi imisebenzi ayikho. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.